Arnarlunniarneq aallartiliivikkaluartoq, nipissat suaat kiilumut qanoq akeqassanersut pillugit KNAPK aamma Royal Greenland suli isumaqatigiissuteqanngillat. Aalisartut aningaasanik isertitaqarfigilluartaramikku isumaqatigiissuteqarnissaq utaqqikatappaat. Maani Kujataani aamma ernimagugut taamatut aaqqissuussisaqanngimmat suli. Inuugujoq, unnuk Qanoruup naalluinnalernerani sapaatip akunnerata naanerani Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnerani ajugaasup Qanoruumiit oqaloqatigineqarnera ilanngullugu takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. 801 millioner koruunit, tassa taama aningaasat amerlatigisut peqqinnissaqarfiup iluani nutartigassanut nutaanillu sanaartortariaqartunut pisariaqartinneqarput. Tamanna peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup nunatsinni peqqinnissaqarfiup pitsanngorsarnissaanut nalunaarusiamini killiffimminik tusagassiortunik katersortitsinermini sisamanngormat ilaatigut saqqummiuppaa. Atagulu suut nutartigassaassanersut nutaatullu sanaartortariaqarnersut takulaariartigit. Peqqinnissaqarfiup iluani nutartigassatut nutaatulluunniit sanaartortarialinnut nuna tamakkerlugu napparsimavimmik pilersitsinissamut 489 millioner koruuninik akeqassangatinneqartoq aningaasartuutissani annertunerpaatut inissisimavoq. Tamatuma saniatigut tarnikkut nappaatilinnut illu nutaaq aamma napparsimasunut akunnittarfiit qitiusumillu kigutileriffik qanoq aningaasartuutaatigissaneri uani takusinnaavagut. Nunatsinni peqqinnissaqarfiit nutarterneqartariaqarnerat politikerinit pingaarnersiuinermi ilaatigut ilaatittariaqaraat peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup siulittaasuata Ulrik Blidorfip sisamanngormat tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa. Arlalitsigut pitsaanerusinnaasut iliuuseqarfigineqarsinnaasullu pingaaruteqartoq peqqinnissamut naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Peqqinnissaqarfimmi nutarterisariaqalerneq nutaanilluunniit sanaartortoqartariaqalerneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq sissuisussaanngikkaluarpoq. Kisianni misissuinitsinni qivianngitsoorsinnaanngilarput aammalu taasariaqarlugu. Nutarterinissallu nutaanilluunniit sanaartornissat peqqinnissamut naalakkersuisup ilisimavaa. Qularutissaanngilaq arlalitsigut pitsaanerusinnaasut. Sulisoqarniarnitsinnut aamma sunneeqataapput. Atortutigut illoqarnikkullu pisoqaaneri. Taamaattumik iliuuseqarfiginissaa pingaaruteqarpoq. Aamma sulisoqarnerput pitsaanerusumik inissisimassappat iliuuseqarfiginissaa pingaaruteqartoq oqaatigisinnaavara. Nunarput tamakkerlugu qitiusumik napparsimavik nutaaq napparsimasunullu akunnittarfiit amigaatigineqartunut ilaaginnarput. Inuiaqatigiinnilu aningaasalersorneqartunut allanut sanilliullugit uku 801 millioner koruunit peqqinnissaqarfinni pitsanngorsaanissamut atorneqassagaluarpata annertunerunngitsut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Nallersuukaani inuiaqatigiittut allat aningaasaliiffigisagut, umiarsualiviit, mittarfiit, assigiinngitsullu, inissiat, taava 800 millionit annertunerat milliallassooq. Peqqinnissaqarfinni pissutsit aaqqiivigineqarnissaat politikerit pingaartitatut inississagaat ataatsimiititaliarsuaq tikkuaavoq. Tulleriisaarinermut qinikkat Inatsisartut Naalakkersuisullu taanna ikkuttariaqarpaat. Tassami saqqummiussaat aallaavigalugit suna massakkoqqissaaq iliuuseqarfigineqartariaqarnersoq nalilersussavarput. Taavalu siunissaq ungasinnerusoq aallaavigalugu pingaarnersiuinerit aamma nalilersorneqarumaarlutik. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup suliani ukiap, imaluunniit ukiup naannginnerani piareersimassagaa naatsorsuutigineqarpoq. Ataatsimiititaliarsuup killiffimminik saqqummiussaat aatsaat suliap naammassinerata kingorna politikkikkut suliarineqarsinnaalissasoq peqqinnissamut naalakkersuisup Kirsten Fencker-ip nassuiaatigaa. Arnaarlunniarneq aallartiliivikkaluartoq nipisasuaat kiilumut qanoq akeqassanersut pillugit KNAPK aamma Royal Greenland suli isumaqatigiissuteqanngillat. Piffissami sivikitsumi nipisat sualerisoqartaraluartoq aalisartut aningaasanik isertitaqarfigilluartaramikku isumaqatigiissuteqarnissaq utaqqikatappaat. Piffissaq nipisat suanniarfiusoq aallartikkaangat kujataamiut siulliullutik aprilip aallaqqaataaniit aallartittarput. Taamaammat kiilumut qanoq akeqassanersut pillugit suli isumaqatigiissuteqartoqannginnera aalisartunut ernumalersitsivor. Maani Kujataani aamma ernumagugut taamatut aaqqissuusseqanngimmat suli. Nuummi aalisartut aprilip qulinganiit nipisannialertaramik suli isumaqatigiissuteqartoqannginnera aamma ernumanartoqartippaat. Ilungersunartorujussuartut isigivarput maani aalisartut piniartut peqatigiiffia sinnerlugu. Ukiut kingulliit marluk corona ajornartorsiutaanera nipisat suaasa akiinut aamma sunniuteqarnerlussimavoq. Ukioq kingulleq nipisat suaat aallaqqaammut kiilumut 33 koruuneqartinneqaraluaramik 18 koruuninut appartinneqarsimammata Kujataani aalisartut ukioq manna akigissaartitsinerussallutik naatsorsuutigisimagaluarpaat. Ukua ukiut marluk pingasut aalisarfissatut periarfissarput taanna ajornikuuvoq koruunit pissutigalugu massakkut tassa inissinnikuuvugut pitsaanerujussuarmik massakkut isumaqarluni aamma nipisappassuaqartussaassasoq. Kujataani aalisartut 20-t 25-t tungaanut ukioq manna nipisat suanniassallutik piareersarsimapput. Nipisaallu suaat kiilumut akikitsuunngimmata aalisartut ukiumut aningaasanik isertitaqarniarnerannut pingaaruteqarluinnartumik suli inissisimasut Qaqortumi Nuummilu aalisartut piniartullu peqatigiiffiini siulittaasut isumaqarput. Tassa tallimanngorpat aallartitsissaagugut ukiuunerani aningaasarsiorfitta pingaarnerpaap aallartiliivippoq. Sulilinni ataatsimik isumaqatigiissuteqartoqarnani. Annertoorujussuarmik soorunami umiatsiaararsortartatsinni sunniuteqartussaavoq. Isertitaqarniarnermikkut maani Kujasissumi aalisartuni pingaaruteqarnerpaat ilaanniippoq umiatsiaararsortunik nipisanniarneq. Nipisat suaat kiilumut qanoq akeqassanersut pillugit tallimanngorpanngortinnagu isumaqatigiissuteqartoqassasoq aalisartut oqaloqatigisatta neriuutigigaluarpaat. Soorunami neriuppoq piiniarsarigaluarpara uanga. Neriuppoq piiniarsarigaluarpara. Naak utaqqikatannarsileraluartoq. Nipisasuaat pillugit isumaqatiginninniarneq sumut killinnersoq Royal Greenland KNAPK-lu oqaaseqartinniaraluarpagut. KNAPK oqaaseqarusuani nalunaarpoq. Royal Greenlandilu saaffigigaluarparput ullumikkulli iluatsinnatsigu. Ukioq manna kitaa pisarnermit sikuuneroqaaq, massakkorpiarlu aakkiartunngilaq. Kitaani sikuunera pissutigalugu RAL-ip umiarsui Qeqertarsuup Tunuanukarsinnaajunnaaqapput. Kitaanilu 2018-ip kingornatigut aatsaat taama sikuutigisoq DMI-p sikunik alapernaarsuisartui KNR-imut nalunaarput. Februari marsilu pisarnermiit issinnerupput. Kitaattalu sikua pisarnerminiit siaruarnerusimalluni silasiortoq Jens Jakobsen taama oqarpoq. Sikut ilaat meteri ataaseq tikillugu issussuseqartarput, ilaalli taamaallaat 30-50 centimeterinik issussuseqarlutik. Umiarsuillu avannamut qaqugu ingerlaarluarsinnaalissanersut silasiortoq tallimanngormat aperineqarami ima akivoq: Eqqoriarsinnaavara ullut 14-it ingerlaneranni taamaalissasoq. Eqqoriaaneq naatsorsueqqissaarnermik tunngaveqarpoq, qularnaveeqqusiisinnaanngilangalu. Kisianni sapaatip akunnerata naanerani matumani sila kiatsikkiartorpoq, seqinerlu pissaaneqarnerulerluni, Jens Jakobsen tallimanngormat taama oqarpoq. Nunatsinni pisortani sulisunut isumaqatigiissutit misissorneqarsimapput. Periutsillu massakkut atorneqartartup nutarterneqarluni ajornannginnerulersinneqarnissaa anguniarlugu isumaqatigiissutinut isumalioqatigiissitamit 32-nik innersuussuteqarput. Taamaalilluni isumalioqatigiissitap ukiuni marlungajanni suliaqareerluni pisortat isumaqatigiinniartarnermut aaqqissuussinerinik pitsanngorsitsinissannut isumaliutissiissut piareerpaa. Isumalioqatigiissitap suliatigut peqatigiiffiit akornanni ataatsimoorussanik isumaqatiginniaqatigiittarfeqalernissaa ilaatigut innersuussutigaa. Suliatigut peqatigiiffiit ataatsimoortumik isumaqatiginninniarnissaat eqqarsaatigineqarpoq. Isumaqatigiissutit taamaalillutik assigiissaarnerulerlutillu isumaqatigiinniarnerit ikinnerulissapput. Martha Labansen isumaqatigiissutinut isumalioqatigiissitap siulittaasua ima nassuiaavoq: Kattuffiit massakkut atuuttuusut immikkorluinnaq isumaqatiginninniartarneri qimallugit kaammattorneqarput aammalu nammineq taanna suleqataaffigerusuppaat. Peqatigiillutik kattullutik isumaqatiginninniarnerit ingerlattalersinnaanissaat, Martha Labansen oqarpoq. Una eqqaassutissaq, tassa Hans Egedep eqqaassutissaa Nuummiittoq kingumut serlersaarfigineqarpoq. Aappalu tumimmi qalipaatilimmik allattuiffigineqarmat politiit tallimanngormat misissuinertik aallartillugu nalunaarutigaat. Hans Egedep eqqaassutissaa tallimanngormat ima isikkoqarpoq. Aappaluttumimmi qalipaatilimmik Leif Laf Landbackimillu allattuiffigineqarsimavoq, tassa ima isumalimmik inuuneq, illarneq nunagisamillu oqartussaaffiginnileqqikkumalluni sorsuutiginninneq. Misissuineq tallimanngormat aallartikkaluartoq annerusumik nutaartaqanngitsoq politiit ullumi paasissutissiipput. Tusarniaanerit apersuinerillu assigiinngitsut suli ingerlapput. Taamaammat misissuineq suli ingerlaleruttorpoq. Eqqaassutissaq siullermeerluni serlersaarfigineqanngilaq. Kingullermimmi 2020-mi inuiattut ullorsiornitsinni decolonize-imik, tassa nunasiaajunnaarnermik allannertalimmik qalipanneqarnikuuvoq. Taassumalu kingorna oqallittoqangaatsiarluni. Hans Egedellu eqqaassutissaanik serlersaarinermut tunngatillugu suliaq suli misissuiffigineqarmat politiit oqaaseqarsinnaanngikkallarput. Annerusumik massakkut oqaaseqarsinnaanngikkallarpugut suliaq suli ingerlammat. Eqqaassutissap 2020-mi serlersaarfigineqarneranit suliaq suli naammassineqanngilaq. Inuusuttulli sisamat, tassa angutit marluk arnallu marluk, serlersaarsimasutut pasineqarput. Ukrainemi illoqarfimmi russinit tiguagaaqqasumi Mariupolimi saassussinerit kingorna sorpassuit aseruatitersimapput. Aammali innuttaasut sinneruttut 160.000-it angerlarsimaffii kiassarneqanngitsut Mariupolimi borgmesteri Vadim Boychenko oqarpoq. Ajunaarnersuaqarnermut qanittuaraavugut, borgmesteri oqarpoq. Taassuma illoqarfimmi innuttaasut tamarmik qimaanissaat kaammattuutigaa. Mariupolimi russit sakkutuuisa sakkutuujunngitsunik saassussineqarneqarnertik ilumuunngitsoq oqaatigaat. Paarlattuanilli Ukrainemiut sakkutuujunngitsunut qimaaffissiorsimannginnerarlugit russit pisuutitsipput. Ikiuutissanik pisariaqartinneqartunik Mariupolimut nassiussiniarneq iluatsissinnaasimanngitsisoq ikiuiniaqatigiiffimmit Røde Korsimit oqaatigineqarpoq. Matumani aqqummik isumannaatsumik Ruslandimiut Ukrainemiullu periarfissiisimannginnerat Røde Korsimit pissutaaneqarneqarluni. Canadami naggueqatigiit Inuit, First Nationsit Métissillu paavi Fransi sapaatip akunnerani uani naapinniarlugu Romimiipput. Taakkua katuullit palasiisa atuarfinni najugaqarfigiutigisuni kanngunartuliarisarsimasaat pillugit nassuiaajartorlutik tikeraarput. Naggueqatigiillu tamarmik immikkut paavi naapissallugu. Métissit paavi ullumi naapippaat, taakkua naggueqatigiit allat assigalugit nassuiaapput, paavillu utoqqatsernissaa piumasaralugulu neriuutigaat. And we hope that in committing to us, committing to real action, Neriuppugut uatsinnut akisussaassuseqarnini takutissagaa iliuuseqarlunilu. Taamaalilluta katuullillu saammaateqatigiinnissamut aqqut aallartissinnaagatsigu. Atuarfiit najugaqarfiutigisut 1800-kkunniit 1970-ikkut tungaanut atuupput. Atuarfiillu sisamaagaangata pingasut katuullinit aqunneqarnikuullutik. Atuarfinni meeqqat najugaqartuussimasut naalliutsitaanngikkunik aamma kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimapput. Tamatuma saniatigut meeqqat saarngi hunnorujulikkaat nalunaarsorsimanngitsut atuarfiusimasut eqqaanni siorna nassaarineqarnikuullutik. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? Filmiliornerup iluani sulialinnut Oscarimik unnuaq nersornaasisitsisoqarmat nersornaasiinertavia pinngikkaluarlugu immikkut ittumik pisoqarnera eqqaamaneqartussanngorpoq. Nersornaatinik agguaassisup quiasaarisartup Chris Rockip isiginnaartitsisartup Will Smithip nuliata alopeciamik nappaateqarluni nujaqannginnersaqarnera quiasaarutigimmaggu Will Smithip isarujussuarpaa. Will Smith angutini pingaarnertut inuttatut nersornaaserneqarnini pillugu oqalugiarami Oscarimik nersornaasiisartunut Akademiimut utoqqatserpoq, kisianni kimut imaluunniit suna pillugu utoqqatsernerluni oqanngilaq. Isatsineq Los Angelesimi politiit arajutsisimanngikkaat, isatsittulli pisoq suliassanngortinngimmagu annerusumik iliuuseqassanatik nutaarsiassaqartitsivimmut AFP-mut oqaatigaat. Nunami maani eqqissisimanarnerungaartumik pisut ilanngutassiani naggataatigut tigusaqarfigissavagut imaluunniit sammisaqarfigissavagut, tassa Qasigiannguani arfininngormat Avannaata Qimussersuaqarpoq. Tassanilu Saattormiu Anton Street ajugaavoq. Avannaata Qimussersuanngortoq Qanoruumiit oqaloqatigaarput. Tassalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Qimussit 30 Avannaanit Upernavimmit kujammut Sisimiunut aggerfillit Avannaata Qimussersuaqarmat Qasigiannguani arfininngormat taama aallarput. Innamut qaninnerit aallarluarput, aamma qeqqata tungaaniittut taakku aallarluartorujussuupput. Aallarsimatsiaannarlutik Uummannap sulluaneersut siuttunngorput. Tassalu Anton Street, taavalu Thomas Thyssen. Avannaata Qimussersuanngortoq Saattormiu Anton Street 1999-imi Avannaata Qimussersuanut peqataaqqaarpoq. Taamaalilluni arlaleriarluni Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasarsimavoq. Sukkalluinnarput qimussit ingerlaartut. Anton Street aalisartuullunilu piniartuuvoq. Saattunilu sikunera kingusimmat qimusserfik annikitsoq atorlugu januaarimili sungiusaalersimavoq. Ullut tamaasa oqaraanni uanga qimusserniarsikkujuttarpunga ajornanngikkaangat, taava ilumoorpoq sikunnginnerput soorunami aamma qimmit nukiinut sunniivoq. Kisianni agguaqatigiissittarneq ajorpallaanngilaq. Piareersimallunga uanga misigisimasannik maannarpunga piareeqqallunga. Apuukkiartornerminni apuuffissap tungaanut nuigamik nunaqqatinilu Thomas Thyssen maliinnarlutik inuppassuit nuivaat. Pikkunarpoq. Aamma suli qulakkiivinngilara. Tassuuna ujarukkatta qanittunnguugatta. Soorlumi tassa sivisoorujussuaq taanna Nuussuarmi inuit nuinerani taakunga inuit tungaanut tikikkiartorneq aamma eqqarsaateqarnarneq. Suna tamarmi katersuukkami. Taava allaat inuit tikilernerani nukissaalatsinaarluni aamma aatsaat taanna misigigakku uanga. Anton Street, Saattuninngaanneersoq, Avannaata Qimussersua, ukioq 2022. Ajugaaninilu ima oqaasertalerpaa. Sinnattuaqinarpoq. Soorlulu aamma ikiarsikujuinnarlugu taamatut misigivara. Soorunami TV-mi uani isiginnaartaleriarakku takusinnaallugu siulliullunga tikittunga upperiartuaarpara qanorluunniit aamma inuppassuit pilluaqqusiortut kammappassuaqaramalu kammalaaterpassuakka Kalaallit Nunaanni aamma siammarsimasut ilaquttavut tamarmik tutsiustaartut tamakkua uppernarsitikkaat. Anton Streetilu ukiorpassuarni qimussimik sukkanniuttartuugami aappaagumut peqataaqqissanersoq aperigatsigu ima akivoq. Inuuninni tereernikuugami taanna sukkanniuttarneq qimussimik qimakkuminaappoq kisianni aappaanimut, aappaaneqqianimut qimmikkut immaqa tulluuppallaanngillat. Aamma sakkortulaartumik piumaffigivakka. Aamma qimmit puigortannginnami inuttullu. Kisianni neriuttuaannarpunga qanorluunniit iluffatsinnissami. Ajornanngippat aappaana aamma qimusserniarsarissuugut, taamatut peqataaniarsarissuugut. Thomas Thygesen aamma Saattuneersoq Avannaata Qimussersuani normu to-nngorpoq. Saqqarmeersoq Mikkel Jensen pingajuulluni tikittooq. Angusat tamakkiisut nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Ilanngullugulu oqaatigisinnaavarput aappaagu 2023-mi Uummannami Avannaata Qimussersuaqarnissaa pilersaarutaammat. Uagut aqagu kingumut Qanorooqtinissarput pilersaaruteqarfigilereerparput. Qujavugut unnumut isiginnaartorigatsigit, unnussiorluarisi.